Nanglitum ta lason son ma garam masala kaselam pon. Do-an masala pum amu an hedi, elong vesi jogrut si kekoi hedi. Lapen kopi aphan lo ma pulote mo nanglitum kaprek video along thek pon long ikpo. Non abang ke lang iknon jo, la-an helo. Ladak paspuron dolo, dak jeera amu, dhania amu, ajwain, methi amu, anke sop do, kala jeera do, lapen birik ta pidun le hedi. Jo la-an lo neli la garam masala kaselam pon hedi, ke la akevai le koidet ta chok hedi, bos akevai abang angnim do hak masi neli arsa barnu pon hoi lo. Mat la karnu pen angnim abang hedi nem pruplung lasi kangnim me, amatsi neli lasi arnu pon hoi lo, la rengchit an hedi. Lapen pa alomso pangsam lo, anke non abang ke grinder along koi pondetpo pulo. Neli ke lasonsi selam lo. Lapen la-an la masala ke-ong hedi, aduk ke-ong neli kopi alongsi ka-use dun ma, mo kaprek along thek pon long ikpo de. Bye.